lah mulai takantuak. Galeh lah dibuek ko ah. Taunyo nak kamari tadi nak dibuek galeh. Eh, baru ka caruan ka dapek pitih. Mah, aku lah agak surang. Eh, ka disawok lah lapau lagi ya. Lah buliah kalua. Teh. Eh, dah. Pak Sultan, Teh. Dah, baru dah sikola. Iyo, baru tibo dah. Baru tibo. Dari ma kampuang dah? Awak urang Malabuah, Teh. Urang Malabuah? Tu bajanji jo Sutan? Iyo, janji Sutan, Teh. Oh, Sutan nyo iyo siko paduduiknyo biaso. Tu alun je kamari lai dah, alun tu nampak sorang lai dah, ha. Itu ambiak kopi, Teh. Kopi, deh. Bukan tu, ah. Ha, deh. Oh, di balun, Teh. Balun? Ya. Oh, batatangga awak sare nah. Den di Lampung Panjang dah. Oh, iyo, Teh. 30 tahun den sinan sare nah. Awak situ kampuang asli ya, Teh? Oh, kampuang asli situ. Tu di siko manga mancari das? Ado janji bana nyo, Teh. Oh, iyo, nanti lah lo ko, kalau tibo nyo sabanta lai. Biasonyo lah tibo dah awak kini ah. Den 30 tahun di sinan sare. Ko kopi ah. Onde, onde lumuik. Oh, ko lah tibo sare. Ah, ko lah kayu ang eh, lah bakiliak gigi ang ah. Eh, roker, roker. Eh, dah. Eh, tantu ang ni dah ko. Kurang Muaro Labuah cari si Das. Dari Muaro Labuah dah? Iyo. Cari sia dah? Cari si Das. Bajanji jo si Das, eh? Oh, si Das Sutan. Iyo. Besok Pak Das anjo lah mangkong lah suang ah. Sia namo iko? Sutan. Sutan. Iyo. Tu bara lah gigi tu dah? Hah? Gigi tu bara lah duo dah? Oh, iko kalau dikiro-kiro, ciek tu kiro apeknyo lah. Tu timah asli tu, ambiak asli dah. Kaduo-duonyo, rancak lah. Oh, iyo. Hah? Pandai nyo manyimba goreng, eh? Nyo tahu yo lamak ini gua. Oh. Sabananyo ndak takundui se ko deh. Ngotua. Assalamualaikum. Eh, apo si Das tibo ah? Ka tibo lah, dari ma? Ka lah. Kok urang tibo cari ang? Alah, lamo tibo. Lamo nak suruah, soalnyo. Yo, aku kopi kah? Eh, duduak. Eh, duduak dulu lah. Lamo lah urang labuah tadi. Eh, kawan sajo, marantau dulu, ha? Nah, lamo kecek di Jawa tu. Oh. Oh, kawan basuo di Jawa, urang Muaro Labuah, betul. Dia nak. Agak lang lah, ni, Ustaz. Ado tingga di Tolalang, kan? Tu tibo sana. Yo ada kamari ni. Rapel ojek. Rapel. Terapel kiro ndak minyak lah. Yo dah cari terapel nan murah sajo tu yo. Bialah tambah ha. Ya, nak gaji bialah murah, saya murahan. Ha. Ndak lah beda itu deh. Kok, tadi buat apa? Iyolah, labiah rokok batang lah. Buat nak telepon tadi? Alhamdulillah, bawa lah. Bangin bawa aja lah. Eh, lah kayo nyo kini, Stan. Ha. Lah bapo gigi, lah baameh gigi. Lah turun ni ameh andai. Sebutan sama maliang. Oh. Eh, lah ndak lah. Lah ndak lah. Lah rubah. Bah. Dulu maliang lah kecil lah. Bah lah cek nyo ka maliang gigi ang, baru ka nyo ambiak tu ang gigiknyo sakali, ang copoknyo sakali. Ah, kanai undang-undang nyo ko nah. Ah, iyo, iyo. Hukum manggigik jari urang kadang, ah. Kadang apo, pitih kanai, ah? Kadang kanai. Oh. Eh, kopi, eh. Deh, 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 deh. Ah, napa? Ah, ado kopi napa? Ndak, ndak, ndak. Ah, ubiak, nan paneh-paneh ko ado ndak? Lain ndak, lain ndak apa tadi, puang mari jan, jan mari dia. Hah? Kopi dia ciek lah. Apa tadi, saya mana? Kenapa yang mau utang, ah? Oh, itu. Eh, ndak, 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 ndak. Tak ado cerito utang-utang, utang nan sariah tu lu mambayia lai. Eh, dah bayia kini, ah. Eh, pe nyo gesek jo gigi ang, nak doang pulang ka den pitih dah. Lah ATM nyo doh, ha. Ndak bayia. Iyo, minum, Tek. Harus bayia, Tek. Ado, ado minum lalu. Balai putar ni, adik dah tolong, deh. Alah. Cak kan? Ni nah, di situ lo, di situ lo tu mangaleh. Mangaleh. Mangaleh lo. Urang ko rancak manan. Nah, tu. Tu kamari pengen mancari pamandang tu lalang, tau? Ah, iyo, Cek. Oh. Apa isi pamandangan tu, Naso? Bisa ya. Pamandangan ko partamo mancaliak pamandangan. Iya. Nan kaduo mamandang. Angkuta lah, Lik, taluta pecah bulu lai. Ini ada onda-onda di, aduh, WC. Ah, masuk angin ah. Nak emban itu. Wah. Wah, isi se mancing kin. Nya WC ah, WC nya ah. Kemana corek dah? Lelok jan sembarang corek lah. Bengkok udin nang tu lah. Tak ado nan tu kau biak-biak paneh tu. Latihan sari ya. Sembarang tu. Dingin. Dingin. Lah ndak ka bungo dan nang corek eh. Ndak. Lah ndak, aku layu bungo dan tadi di makanan lu nak yang. Tu ka mangak lah, manuah tu kan. Eh, ado minum dak? Lai. Tu ado, Morai. Dah lamo dak? Ha. Lamo dak ngini-ngini utak. Aduh, aduh, bodoh ni, ha. Ayo. Bodoh ni cari ajo lai. Ah, dia nak kalah tau. Dia nak kalah tau. Kurang atau enggak, cik, ah? Kalau borong, ah. Ah, awak lah kata pai. Apa ini, mana? Dalam mau di meja, dalam mau duduk, wah, awak nyo. Iya. Nan dingin-dingin, ciang, salai ko atau rinso? Sembarang lah. Barang lah, awak selero deh. Keluar. Kau tu taruh kalah ya ni. Eh, eh. Kau gile pun serba guna, eh. Kuek, ya. Aja ni cemek, eh, Tan. Ha, kau dah nak dia minum tercanggih, ha. Jahe merah. Eh, kau baru kau kagigih gayuk kah? Lai dong, Pak. Sini piak kantuang ajak lai. Kuek lah gigih dari liang, ya. Ya. Ha. Acoki. Anga, bunuah-bunuah balak anak awak caruang, ah. Sok main. Ha. Madang mah. Madang mah yo tadi ya. Madang sibuk nak dua nah. Angkatlah dah. Nak dua dah nah. Ampun. Ampun. Kita ni nak motor nak turun baca dua. Tu batigo main lah bisa main batigo ada, dan pandai lah main turun ayam. Baduo je bisa tu. Oh, tu. Aku ni mambuek kau nak pandai dia kah? Ampun. Ampun, cek ampun. Ni mana main ni? Kalau tak ada mana ni? Aku dah bunuh lah anak tadi ah. Eh, iya. Apa tu? Ngaliang mana? Ya, tadi dia nak amanya, atau manyandang motor. Ah, manyandang. Ndak, ini bunuh-bunuh taruih pula, nah, malian, malian. Ah, ndak pandai main tu, yang kecil lah, yang bunuh, ah. Kau, kau, eh. Ni lah. Alah, di Jawa ni tanah ayu, urang siko ni nak basak lah, siko Jawa tanah ayu, siko cerai. Pamanggok preman Jawa, kiro tu. Ha. Paibu ateng. Paibu ateng. Panyampik kalang, palapang icu, eh. Ndak, mak di ma, marasai ni terus. Ni, anu, anu, lili, ah. Tak ada orang dia, tabang-tabang ada mana? Angkut bagi aku, kau. Ada lili, ah. Dia awak sabuto terus, ndak pindah lah. Perada liak, ya. Wah, lah, so. Tu nan jahe merah namo nah. Oh, mat, lengek, ah. Karena dia saya merasai waktu itu di rantau, balah perasaan di rantau. Anu, umbiak merasai di rantau tu kan. Ah, cubolah katuan. Marasai, ya. Wah, nyo betul celok ni lancar, cek. Ah. Nah, inilah teko aia dia, kali aku terserak lah. Cerita, marasai bana ndak ada tu, ah? Ah, cubolah cerita nan marasai indak bana tu. Indak marasai bana, marasai indak bana. Assalamualaikum. Salam. Salam. Eh, alun jadi baliak ka Jawa lai? Alun lai, kanai ambek, ndak bisa tu. Oh, weh. Terhambat. Yo patang, weh, tu, ah, mujua lai lu baliak lai kan? Pak, tahu, Pak. Aku, ah, sutan nyo ka mancarito na parasaian di rantau. Ndak betul, eh. Dia nak ngecek nah, cek. Apa? Nan bagesek ATM, ATM patang ndak luluh ka den, deh, bah, situ tu lu je babayia lanjo deh. Dalam saku dia, dalam saku. Lah, lan saku lagi bayia lah ka den. Bayia kan, kau ada bayia lah pulang. Ayo, nah lah. Sanang salah, layan misi urang ko kau tu. Apa katanya, Po? Ah, cubo lah kicau, Sutan. Ado minum, Tek Sus? Minum ah. Kopi, kopi seteng lah. Oh, kopi seteng. Tek, Tek, kelak dulu, Tek, lah. Lek. Ah, makannyo, Man. Ah, iya. Ni bakwan nak dimakan barubah dek lobak ni nah. Ah. Dulu nah. Ah. Angkek, tahun bara antah lah. Ko waktu kajadian-kajadian di Jawa nah. Apo lah minum rekoh ni? Sing bantuaknyo. Ah, padeh merah. Ha. Diminum sini. Ah, ko diminum di siko, ah. Ah, si pedas lah. Apo aja tu, ah? Ado kan mangaliang samalam. Ah. Ah, tu bacaan jawek lai. Tanya saya satu. Berapa lama Sutan di rantau? Marantau dulu tahun, Minum, Pak. Minum, Pak. 99. Minum, Pak. Tahun 99. Lah, dulu lah Sutan marantau dek den. Ado lah ka Jawa, sare-sare po. Eh, ka Jawa, den. Atu lah pandai baso Jawa. Ah, ado tu baso Jawa tigo dapek den katiko tu. Ah, tigo dah. Ado manggaleh juo dunsanak tu nah. Ah. Manggaleh tarompa. Nan partamo adalah paniang. Lah pana den. Paniang, pana. Panek. Ah, cingangak sajo den juo, eh. Urang batanyo nomor. Jawab nomor 39. Ah. Akhirnyo, 39 nyo kiro dah. 39, 38, 37, kan? Talu singo. Ah, talu kutu. Talu bulu. Oh, betul. Talu bulu. Paniang den. Kiro 39, 39, ado nan 38, 37 nyo, gai. 38 nyo, gai. Oh. Betul lo baso urang nah telu-telu tu, yo? Ndak baso Indonesia, nah tu. Oh, tu nah baso Jawa, kan? Baso Jawa. Telu. Aduh, aduh, aka jadi lucu nak di Jawa waktu tu. Kan dulu, anu, kenangan mo dah. Lai, den takana, den nyo di Jawa, sare, yo. Ado nan partamo ka Jawa, sare. Kan ciko kulik den, kan? Ciko kulik den ka Jawa. Jawa di Jogja tu kan, Jogja, nah, ado ka Jogja, daerah Angek. Oh, jauah, cuma jauah, apo tu jauah meter kan? Ah, kaki jauah meter, kiro-kiro tangah 2 jam. 2 jam. Ah, 3 hari ni sinan agak barubah. Alah sampai dah sabulan nan barasiah. Ah, putiah. Putiah. Pindah manggaleh ka Ambarawa. Ah, Ambarawa di Jawa Tengah tu nah. Ah. Ambiak agak dingin sikit. Oh, betul. Baliak ka asa samulo. Kadang-kadang raso cek cobin yang suai. Berkelebut lagi. Ah, berkelebut liak. Itu tanah liak. Itu liak. Berkelebut. Samo aja cobin, tibo tang karambia je, tang karambia. Tibo tang limpo, ambiak tang pinang aja. Tanya saya satu deh, Pak. Cek cubin tu bahasa Indonesia apa tu? Cek cubin. Nah, cek cubin nama. Tahu cek cubin? Eh, takana ado den sare. Ang di Jawa tu kok bali pakur bana, cek ang. Ah, itu. Itu pertamo den bangga, nah. Bangga, ya. Ah, pindah, nah. Pindah dari Jogja tu ka Ambarawa tu, nah. Ah, ka managak hutan, nah. Den ngaleh samalam, nah, Ustaz. Ah, katiko tu do mamak, muadan mak ujang den, nah. Ah, nyo mamasang, ah, ka mamakai tu, ha. Magiah kain meja. Ya. Ah, aleh meja. Aleh meja, ko nyo pakai malekong, ha. Iya. Ang pai baleh ukur bana apo? Tu baleh. Lanjut teh dah. Awak deh luruh. Apo lagi, eh? Nyo di kadai tu banyak lah urang deh, deh. Iyo dah bujang lah tiko tu, eh. Iyo, eh. Entah lah. Iyo, iyo. Apo macam ko, ha? Weh. Ah, bantiang, bagalang, bakaluang, sarawa, cabiak, ah. Pokok gigi do kondeng. Aku awak nan gagah tu, ah. Awak nan gagah, gigi do kondeng lah. Iyo, termasuk itu, Pak. Termasuk saumur itu lama tadi dulu ni, ah. Bagajalan lah, bagageh lah, kin. Ah. Ibu nan tu ditanyo. Kalau nak kan mbak, mbak, eh. Iyo, iyo, mbak, eh. Mbak. Iyo, Mas. Disangko ni urang Jawa. Iyo, iyo, iyo. Mbak batua urang Jawa, Mas. Ada pakura bana, Mbak? Kamu pakura bana? Ada pakura bana, Mbak? Tak ada, Mas. Pindah ka sabalah. Ha. Den tanyo juo liak, ado pakura bana, Mbak? Tak ada, Mas. Sampai nan katigo ditanyo liak dia tu. Ada pakura bana nggak, Mbak? Oh, kisah nyata, nggak ya? Nggak ada pakura bana, Mas. Tu lo paniang den. Ah, den caliak di telasi ado kotak kadang-kadang ko den biaso mandekor pakai itu, kan. Ya. Pakura bana nampak gambar den. Ya. Den pikir-pikir. Rebena, rabana, pakura bana tu baso Minang. Ah, iya, iya, iya. Den manih liak. Ya. Baliak nan ka kadai partamo. Ah. Kalau pakuri bana ada nggak, Mbak? Rebana, bai. Sampai ka tigo-tigo toko tu. Ya. Rebana den tanyo ka tigo-tigo. Ndak ado dah. Dakek tu ndak ado, pado ado di tampeknyo tu kan. Iyo. Oh, nampak kotak mah, ya? Oh, nampak kotak mah. Iyo. Awak biaso makai tu mah. Baliak den. Ndak ado, Majang. Ado, macam tu dah. Banyak sinan biaso sinan malai nai. Nah. Ang tanyo. Den tanyo paku rebana ka urang galeh ndak ado den. Den manih lah baso den, den. Nak gaul, rebana. Ndak ado. Ndak ado. Nyo galak memang samo, kek nan bodoh. Ado? Ado? Ndak paku rebana ndak ado siko, paku rebana ndak ado siko. Cubo tanyo paku pines. Paku apa? Paku pines. Paku pines? Ya. Bagageh den cilik. Ka pede ati lah. Pede-pede malu. Ya. Paku pines ada nggak, Mbak? Ada, Mas. Dari tadi ke Mas, gitu ya. Oh, culali pie ki mah, eh. Awak ndak tahu, tapi sadik. Iya, iya. Samo carito siko nyo. Alam takambang jadi guru. Iya. Iya, iya, iya. Alah jaleh angku bangang. Ndak lamo mangaku deh. Iya. Ampia samo jo carito den nan bulan puaso nah. Carito bulan puaso. Puaso namo ajo, lai. Pambali bulu ayam. Bara carito bulu ayam tu dah. Kalau di Jawa tu, kalau mudo-mudo, kalau bulan puaso tu kan, sudah sahur kan nak lalok dah. Main raket nah. Ni isteri dia, dia nak juda dia nah. Juda dia, juda tek dia, ni nah. Urang main Jawa tu, Sutan. Iyo. Dia bini dia, kurang deh. Minum dulu. Bara suah deh, ko. Lai, Mak. Lai, si kopi kau. Indak, inyo aku nyo kan aneh lah bantuak surang kan. Iyo. Inyo kan aneh lah, lain bantuak surang. Iyo. Eh, bakilek gigi nyo lah ngarai dia nah. Nu ayo, dibuka. Alah, taminum tak samo jo aia gigi kilek ni nak. Caliak pagi bisuak. Lapeh wah. Sanak nyo arato urang, caliak pagi bisuak. Takarun. Nah, dia aka main raket, ngah. Bulu-bulu nak dua dah. Bulu agak. Bulu agak. Bulu ayam. Ah, bulu ayam. Tan ni ada-ada aja ni. Nah, tu. Ngomong yang betul lah. Kita ni udah di kan. Pai baliak yo, bulu ayam, wah, kalau Pak Sorso lah, ni kan. Apa? Pak Sorso. Pak Marjan. Pak Suroso. Jawa mah. Roso. Yo, Pak Suroso namo ah. Oh, namo. Pak Suroso di Jawa. Yo. Kalau di Jakarta, Pak Surasa. Kalau di Minang, Pak Saraso. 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 Saraso, ya. Ah, samo ka jadi, aka jadi nyo, carito dia aja lepoh nah. Nah, cubo carito ko yo samo. Iyo dah nah, lah pada balari kan, balari, nak, cubo. Assalamualaikum, Pak. Nak. Waalaikumsalam. Iya ada, cek. Oh, nyo tahu arah Padang, ya? Iyo, tahu lah. Iyo, konveksi jo mamak mah. Oh, iyo, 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 iyo. Ustaz tanya satu. Ni, Uda ni orang mana ni? Uda ni orang Muara Labuh ni. Bisa ngomong Muara Labuh dah? Bisa lah orang Muara Labuh, bisa lah. Bapak saya orang Muara Labuh juga tu. Dikit-dikit lah ya. Ah, cobalah kamu, bagaimana bahasa Muara Labuh tu? Saya tidak pandai. Dikit-dikit lah ya dah. Ah, ni Bek Wan nama. Iya, Bek Wan. Bek Wan. Tak bawat. Ah, apo kalau Muara Labuh, lai bak Wan juga. Cubo kok Bek Wan dengar. Oi, ang kami bola sare Muara Labuh nak tu nuka-nuka maksud pemain baca urang mari, apo? Tapi tu udah ada orang Muara Labuh. Tanya aku dah sah. Baca dah. Kalau urang nomor 11, masuk, nomor 9. Eko di baso kampuang ni betul ah. Ha. Kalua nomor 11, masuk nomor 9 betul ah. Di ma sana kampuang Tek Lasus ni sana? Eh, den kampuang lai di siko, tapi lah lamo di situ ah, tu lah 30 tahun marantau dulu. Ah, cubo ngomong bahasa kampuang Tek Lasus sama. Ah, cubolah Uda tanya saya. Nyambung nggak? Cubo tanya dah. Ah, nak kada tanya ke den? Pandai Uda dah. Baranak lu. Ha, tadi tanyo baranak lu. Ha. Kok anak idak banyak dah. Ngapo dulu, bagaimana dah? Ngapo dulu? Aku, aku tanyo pada itu ada. Cobalah tanya Sultan, dia beli bulu apa? Ah, apo nan babali bulu, ah, nan babali di situ? Bulu ayam. Bulu ayam apo ko untuak ah? Tu merek, ya? Ah, tu bapo caro baso Indonesia situ bali bulu ayam? Iyo tu den tanyo nyo. Ah, tu. Pak, lah ado bulu ayam, Pak. Eh, Pak, betul tu baso Indonesia? Iya. Pak, ada bulu ayam nggak, Pak? Bulu ayam apa ni, ya? Ni, tu jawab baso Indonesia, awak baru dengar kan? Bulu ayam apa ni, ni? Iya, bulu ayam, ya kan? Oh, bapak merekek ni, ah, tu dah. Nah, tu. Ah, gila kamu ni, cek. Nyo, gila kamu ni, mana ada jual bulu ayam, cek, kan? Tu, gila, nak muah. Lari ni baliak dia. Tanyo kuda den ko ni kan. Dak ado juo ayam siko deh, tu. Lah, ayo nak bakso ado nah, katonyo. Indak ado deh, tu. Iyo, iyo. Bawa lah baliak sinan mah. Iyo. Ah, tu, den bawa etek ni, kin. Nak cari etek lah tadi kena. Ah, lapai jo den nah. Yo, kareh mah yo ndak ado lah. Kareh kena. Tunggu sinan. Ah, apak ko ado tu. Ya. Pak, assalamualaikum. Ni jawab ya. Kamu lagi, kamu lagi, je kan? Tu, Pak. Mangka bapaknya. Mangka, Pak, ya. Ah, ada bulu ayam nggak, Pak? Ya, saya bilang nggak ada, kamu masih balik aja, ya kan? Pekak kamu. Iya. Ah, kan, danga etek kan, ndak ado bulu ayam, ya kan? Iya, iya, iya. Tanyo. Bulu ayam tu ndak ado, Pak, jua, siko je. Nah, tu. Nah, tu. Ni tanyo, tu tanyo ka etek kan. Siapa ni? Tanyo ka etek dia kan. Ini anak saya ni, ya kan. Baru dari kampung. Ah, ada kok nggak, Pak? Oh, itu namo ah. Oh, kok. Kok, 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 gitu. Ah, ya. Total kok. Hah? Keok je. Kok je, ya. Ah, jadi nan ka dibaling ndak nan bulungnyo dah. Ha. Nan ado di ayam tu namo buning. Iyo, kok, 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 kok. Eh, cenah. Cuy, ayam sudah batalua nak. Kok, kok. Tu tanyo nak. Eh, den baso awak, baso awak nak ngarti ya. Oh, kok kadang apa dia? Cenah. Oh, kok ada, cek kan? Tadi kamu bilang apa dia buaya ni? Iya, iya. Coba nak. Tadi dia ngecek, kok ada, cek. Coba gua tadi. Itu makanya kalau merantau tu kalau nggak tahu bahasa, catat. Itu lari ke rumah nah. Terus langsung catat. Waktu beli es kopi. Mbak, ada es kopi nggak, Mbak? Ada. Ambil nak. Apa, apa, Mbak? Cenggo, cek kan? Cenggo tu ndak tahu, cenggo bara lah cenggo kan. Ndak tahu bara, ndak tahu cenggo kan. Dia ambil dompet den. Dia pilih pitih, ndak mungkin harago ko labiah dari 20 ribu, 10 ribu je kan. Iya. Ambil tu 10 ribu. Masuk aku kali ke, ndak mungkin ha. Iya. Ambil tu 10 ribu. Lagi nginyo, ni, Mbak, ya kan. Ah, dia beli, ya. Tu dia cakap minum-minum dulu. Oh, imbau deh, kok betul balik piring kan. Iya, iya, iya. Nah, panas tu. Wah, kan ndak babodoh lah di rantau. Iya, kan sok cadiak lah, ya. Iya, iya, iya. Wah, sok cadiak lah, ya. Tu nah panas nah. Minum. Nyimbau dulu ya? Dah, cek. Oh, betul. Tapi duitnya sebanyak, cek. Oh, cuman bara kan, mana? Ya, cek, kan? Ya, ya, cek. Gua nggak ngerti, ya. Gua, ceban mungkin 10 ribu mungkin, ya. Iya, iya, iya. Ceban, nah, tu dia, tu, ceban kan. Oh, berarti ceban 10 ribu, ya, kan? Atau balik betul dia? Iya, iya. Betul, betul, ambil kan? Itu. Ah, berarti lapan satangah. Ah, berarti cenggo kah? Berarti cenggo 1500. Langsung lari ke rumah nah. Di rumah cetak dinding. Cenggo. Ceban 10 ribu. Cenggo 1500. Satu setangah tadi apa tu? Jadi banyak juo kau tu merantau ni. Iyo tu, ni kasihan lu rata je tu kan. 3 bulan nak keluar dah. Jadi kalau mau Sutan rantau mah banyak cadiak Sutan daripado bodoh Sutan. Eh, dia lah lamo urang tu cadiak kan. Iya. Nyo awak Minang ko bodoh awak sabanta, nak. Dah tu pandai lah juo urang, nak. Biaso awak mangaleh. Ah. Biaso awak nyo jua urang. Kini awak salah jua urang. Ah, tu ah. Panganalan tadi Sutan bodoh Sutan di rantau sabanta, awak lamo. Ya, tapi lamo rantau. Tu lah, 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 lah. Alai, alai. Mulai lo ni. Yo tu, atau tadi kan. Tanya satu lagi. Ah, kok sudah pasai aja Sutan merantau? Oh. Danga kaba lah dapek bini sinan ni. Oh, tu kok pulang? Danga kaba. Tak tu orang Jawa, orang mbak ni, walau ndak kena. Oh, indak. Lai ado dulu. Dek, terlalu lama ongoknya, sebentar cadiaknya. Oh, iya, iya. Oh, lai ado dulu. Atau? Ampia 10 kilo dek lai. Eh? Alah, asik-asik jalan jadi nan tinggal kan. Lai ndak masih ATM lah babulik kah? Nah, dah. Nah, lai cash. Ah, pitih lagi lah, pitih. Pitih, tapi kemarin dah digesek ke gigi. Tadi kantongin dia. Ya. Saya ngantuk ni, mau pulang tidur dulu. Saya bayar belanja saya 400. Iya. Ini belanjo bayi pas-pas, eh. Ini untuk nyo sajo bayi nyo kah? Tanah. Ya. Pulang dulu ya. Ya. Eh, makasih ya. Eh, lah, berak di jalan. Besok saya mau pulang balik lagi ke rantau. Ini udah bayar nih? Berak, berak jalan ya. Besok. Nggak mau merantau lagi. Eh, sekarang dia udah beranak pinak di sini, mana bisa dia merantau lagi. Saya takut dialur lagi sama orang. Takut dialur. Dialur lagi. Sama aja sini ya. Eh, ndak bisa dia beli bulu ayam di sana. Nah, ya. Boleh kot bisa ya. Kau yang mana? Kau dah. Baru sampai tasangkau di gigi. Kadang mana tasuak mambiak. Eh, muncuang lah, ya. Ndak doh, iya kan, sir. Lai. Andak sampiang banda tu lah. Agak mah dari minyak tu lah, banyak mah iya kambing. Kuma. Jamban. Eh, ka jamban, ka jamban. Dek, kau lah bayar dek, aku dah. Lah, tu lah pitih yang kita tadi lah, dak cash, dak ada kredit dah. Oh, alang singa mah tu. Ayo. Eh, mah lah. Lah. Wah. Terima kasih, Teh. Aduh, urusan deko lah, deko lah, ya. Yo, di ma karajo bisuak deh, jaleh telepon kali. Mako ciko balanjo lah ka tujuah di dengan labi babai sorang-sorang. Masih, Teh? Kuang dah. Masih, Teh? Eh, bisuak marai deh. Eh. Ko agak banyak tiang. Ko lai ka tujuah di den manggaleh ngayo lai abeh galeh den. Ko indak. Pai sorang-sorang galeh dak bae. Ai, basuah piriang kumuah nyo, cilun, cilun.